Keleni ohatu mu lombwele alushe ove li puOlivia yatate opo. Opo ve li fiyo osheshi omhepo ya dja molutu tave tu lombwele. Onghee nee eshi tu li apa itatu dulu okupopya, ohatu popi shaashi otu na eitavelo. Opo twa xulila po oshipopiwa shetu, inatu hala okuhaula, ashike vana vange vaOlivia novatekulu vange noitenya, kaleni mwa didilika nee kutya Olivia ina tekulilwa ondede. Ae. Ina tekula shinghundi. Ae. Nande nande neshi tekulwa momeme. Ndee tate ota ti, Nambo yaKambele, onhaku nai kale moshimbudju shange shoshikundu mwinya oludalo lange olu inali fya ondjala alo. Ndee fye otwa li oshimbobo sheenyandi. Osho hatu li, ndee omamupunda taa hangika efiku oko. Ye ota ti, Hee, wete ko nena mupunda laBubya eshi la lya? Ou li wete? Olo namupunda laBubya olo. Ee, osho kwa li tu li ngaho. Ohatu yandje omwenyo wokaana katate u tulumukwe mombili. Osho sha li oshipopiwa shetu osho. Tangi unene. Onda hala manga inatu ya tu kongeni 375. Tu liimbeni pamwe atusheni. 375. Shandje ongundu ya li ya thikama apa otayi ulike kutya okwa li hapapu, ovakulunhu oko ve li, nge tamu pumbwa omayele va moneni opo ve li, ove li momuvalu ushiyo nokuli okutumbulwa. Onghee inamu mona mwa shaala po nye amuke, ovakulunhu opo ve li natango. Tango unene natu yeni komesho nonomola ya shikula ko. Onomola ya shikula ko oyo tai popi ewi lovadali vameme kolupale. Inapa tulwa nee edina. Ndi wete otashi shiva ngoo pa dimbiwa kutulwa edina. Sho vali osha yandja ngoo nee vali omhito iwa keshe okwa li a hala kutya sha kombinga yovadali kolupale vameme. Onghee omhito ei ohandi i pakwile ovadali vameme kolupale. Ngee ope na umwe wa hala okutumbula sha, na fikame okamhito oka. Ya, ohatu teelele ko kuusekonde ve li vavali vatatu. Nge pamwe kape na we ilongekida manga kutya sha, ohatu ndaungile tu ye komesho nelandulafano letu. Eko tulikeni nawa, tulikeni ngoo nawa hewa. Ndalaiva mbela pamwe Sterling okwa fa te i tanauna unene. Nge okwa fa te i tanauna unene, natu mu nongofoleleni ngaa apa hatu ti nga aae, o etukutuku oto li shingi unene to li endeleli nomomalambo tali nuka. Iyalo. Onomola ya shikula ko ngeenge kape na ewi lovadali kolupale, ohatu twikile nonomola tai shikula ko oyo tai ti ewi lovakwapata. Ewi lovakwapata eli ohatu li etelwa po kumeme Lavinia Mungongolo. Meme Mungongolo, omhito oyoye. Yalo, ondi hole okupandula nande kashi shi efimbo lokupandula. Ndele ame oishi tale ko kutya oinima aishe ya dja kOmwene oya wana okupandulwa. Onda hala okweeta po ewi lovakwapata. Sho ovakwapata otwa dengwa odibo ya kula omolwefyo laNghidulwa Lungi yaAshila, oo a li omuhangakanifi wepata, oo a li oshitikupulwapale shepata, omweendi wakeshe pamwe. Ye okwa li ependafule pokati kepata letu. Ngeenge onda tale mepata letu alishe, kamu na ependafule la fa laOlivia Tulwalonge a ti. Ngeenge owa di ko ndee to ya puye, ota yolo. Ndele owe monduda mo, ita kofa. Ame name omweendi, ohandi ende povanhu, ndaame inai mona nale onghalo ya fa yaOlivia. Ku shi a handuka, ku shii kutya oku li po ngahelipi, shaashi nohele olo ngoo lonena. Ndele ngee ito ngo Olivia ou mepata letu omukulu wange. Ndele eshi omukulu wange okwa fa meme oo a dala nge pashinyakulu. Nokuli kumeme eendapo. Shaashi omayele ngoo hai pewa kuOlivia inaa fa hai pewa kuNdashingi. Ye ote ku tungu, ye oku na ombili te ku lombwele nombili opo shimwe u shi oko. Iha popi nonyati opo oshinima u kale uhe na ko nasha nasho ote ku lombwele nombili. Ye oku na oilonga ha longo ndee ote ku tu omukumo u longe. Ame eshi ndi ngaho nda hombolwa nale momilongo heyali naheyali. Nda hombolwa modibo mwi. Ndee holili ota di ko ndee te ya meumbo leni. Ndee shama ngoo wa fa to popi mwene woye, to ti ngoo haitu wonumba, hati nge shonumba, holili ota popi ndee elaka ali tali ku tu omukumo uha dje po pohombo opo. Te ku tula po. Ndee ta ti ino itavela yuunyunyi, yuunyunyi nai ye nuunyunyi. Ove dama momushamane woye. Ndele ine shi mona nale, onde shi moneke kuOlivia. Oye to tu omukumo, te ku tu omukumo, ita ti dja po kaana oto ningwa nai. Aaye. Ote ku tu ike omukumo. Te ku tu omukumo eendjovo tadi di mOmbiibeli, eendjovo tadi di monghalo eshi ovanhu ve na okukala. Ndele Olivia ou oto ya puye pepata laye opo, ndele ke na eshi ite ku pe. Eshi tu li ngaha, omwikadi nee onghulungu, ependafule mokuhonga. Otu na oitoo ya hongwa kuOlivia, te i hongo i na eembululu mbali. Oo ota pindi, oo ota pindi. Ndele ta hongele koshitoo osho, osha fa oxupa yambuletu. Ndele keshe umwe oheya ashike ta tala oshitoo shaOlivia asho. Ependafule mepata olo. Ndele Olivia omukulukadi umwe weno ehe na okatongo ke na ndjoolola. Meme owa dala nge ohai ningi eedula nande nhatu nanhe inandi ya inandi mona naye. Ndele eshi nda kala naOlivia ngeenge pa pita eedula dili mbali ondi wete pa pite omido dihapu. Oi ohandi djuulukwa Olivia hai di keumbo lange komutoonime. Ndele ngee idi ko ndokulila ashike meumbo omu. Shitefa yamukwana joye nexwangu ngee to ya mo owa fa ashike u li nounona vakweni. Ashike ovakulunhu kwaame. Ndele osho to di opo u udite ohole nomwenyo woye owa shambuka. Osho nee iti mepata letu omu otwa dengwa odimbo yakula. Nolukateko ola li la mangwa ndele paife ola dja ongodi. Vakwetu ame Ohandi ti Kalunga kange, onda hala a kwafe nge yo omhepo mepata letu yaOlivia Kalunga a omhepo yaOlivia e ya alulile yuke kwaame, opo naame yo ndoongele, opo naame yo ndi kale ndi nombili, opo naame yo ndi kale ndi hole vakwetu. Otu na ovakwetu ve li kokatope kwi. Ndee otwa shakena ko naOlivia. Ame kwa li ame okwa li handi i kokukala kwa mwene kwange tata momwene. Nameme. Te ya ko ndishi ngeenge Olivia ote ya ko. Ndee opo eshi eti Olivia ke hende. Eshi ngeenge kokatope ote ya ko. Ndee ngo ndakala mo fiku limwe ngaa kokatope. Osho na Olivia. Idulwa lungi nokaana kaye oko. Ndokaana ohaka ende vakwetu akwaongo eshi nee twali tuna nodibo inene ngaha hayeende ndele keipusekeipo vali teitutula kumwe ondi wete kutya otwa pita kuhalakana inatu halakaneni djaleni omudjalo waOlivia opo tu kale tu na uukumwe umwe shaashi oshili ohandi tongo omuna novakulunhu onghalo yaOlivia kapena oukumwe. Ame, ame muye onda mona mo oiimati ihapu. Nokwa tunga nge, a tunga nge, ame ngeno shoka omo nda dja ko nale ame nghilile mo omonoko. Ngeno ho nda dja ko nale nghilile mo shili ame ita lukwa nale. Ota ekengele, oha ekenge nombili. Oshi ha ekenge nombili, oha tutu. Ngenge oto lombwele nge iku lombwele nde to hekenge aikutu ngadi ame na omuntu wange osho. Ndele ye oli okwa hekela nge pohombo yange ndee ta hekele nge po ndee ta hatu kala ndele handi ngokwa hai kala idi kwa dia kuyo. Ngatu nangala tuli monduda amo. Tatu kofa. Ah, eshi to to kofa ingo to kofa kofa tati nam. Nam, oh, wakofa ano ino kula natango. Hai li kofa. Ano upike na hai kulombwela. Ndee eshi ngoo paife nge ngo Kalunga kange neshi kwafenge. Shuye momutima wange. Atile mo tuyapuki. Omutima Olivia utile mwana. Oh, hai fyuulula. Onda muditeko. Vakongo. Amo nda kufyuulula. Ndine fyuulula nande kufyuulula. Ndala kufyuulula omhepo ya Olivia. Uye momutima wange. Oshili akuti omunhu ngeenge a shata kutya ye omuwa omuwa. Aye okuna ombili. Omunhu na tongelwe oshili shaye. Oshili oyo oshili oshaKalunga. Polili yomunhu umwe oo e na ombili ito mu pewa. Ndele omhepo yaye neikwafo ili i kale momutima wange. Tolikufikila nei uye momutima wange ame. Shaashi ame ngeno sho onda donola nale omushamane. Toli yai. Ekwetele ngenge ngaha, tamange ngaashi ngaha. Ndama andi mulu. Neipa nda tala nani osho muli. Shaashi ngenge ngaashi ovana apa nokuli vompanda apa ndiwete kutya ova djala ohole ya fa Olivia. Eshi ngoo nashita popi nga ndiwete kutya anala ovanefamo momufima una omeya omanamwenyo matalala. Olivia okuna omutima una omwenyo omeya omanamwenyo matalala a pewa kuKalunga. Ndanamwe nande a pewa ashike Kalunga kange ita penge omutima wa fa Olivia nuupenge ame ndi kale nditwe pataleni shama namo ndina ombili omwene ondite vali Olivia okwe kwemupelwe ndele paife okwe mutukufa paife atokola ike kutya okwe mutambulako tuu nombili ile okwe mufikifa tuu meumbo shaashi oyo omukulukadi oo a dja mo oshili nashi popilwe oovene voshili owa kutya ike eshi toti eshi ndafya oyo toti aye okwa li eli nawa naambo oyo okwa li eli nawa ou oto ka mona ngeni uwa shi ndafya ke ame inu wame oyo oto ka mona ngeni uwa tongeni oshili shoovene shokokalunga tashi tongele oovene aanhu ava vawa tava va tongo opuwo avavo ame ngaashi ndili nga toti ngeno ohandi ende ko kwame eye andi ile ko shike Olivia hakoko hmm? Tala eshi apandagana teya kofuka kwi naava vameme twa dalwa navo inavo uyako pali nande ndoye yako tete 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 kuvo mara ndiri kokule nekwi ndeyokweya Hano ame onda dengwa nda luluma odibo ya kula eshi olukateko la dja ongodi. Nditye vali shike? Kalunga ehalo laye nali wongo. Nali wongo. Nena mboyo okwa mangulula omutima waye ndee tai a manguluka. Tu lombweleni oshili shi li momutima waye, ye ta fyuulula nena. Okwa ti ota fyuulula nena, ye efyuululo laye oliwa. Ame ei ningile neendenge dange apa manga ngoo naame tu lipulukamito apa kutya efyuululo alishe inatu li mwefeleni nafye tu kondovekeni limwe apa. lomhepo yameme inali ya ashike alishe name naambo yete tali ya tushalosha owala nafye tukondovekeni apa me naambo atutukuleni ombili ito yeenyala dongaho nafye ito tu fiye yalo yalo tangi meme ohatu i komesho nelandulafano ya otwa hala kuya pomhito ya yeuluka Omhito ya yeuluka oko ita tya pamwe ope na vavali vatatu va hala kutya po sha ombili nge eshi twali twei dimbwa po melandulafano twei tula mo ngoo. Ope uya ashike omunhu umwe auke oye hatu ka pa omhito pomhito ya yeuluka nongeenge oye aeke pamwe a halele kuipula otwa hala tu yandje omhito ei kumushange oye mee Cecilia yaJustus meme omhito oyoye. Aakwanegongalo, aamwayina yanakusa nosho wo oluvalo lwanakusa naatekulu. Nandi pandule kompito ndjika ndeyi mono ndjoka ya kala kayi mo melandulathano. Ngiika Kalunga oha ningi ondjila mpoka pu na ondjila, oshoka ompito ndjino onda kala nde yi yuulukwa okuza tuu kesiku lyaMukwanekamba a hulitha noshowo nonena ala sho tandi ya onde shi popya mondjila kutya ando pu kale ngaa ompito yeeguluka otii ka tya sha. Edhina lyandje ongame Cecilia yaJustus ngaashi sha popiwa. Ondi li omukalimo gwokOndangwa, omushiinda gwameme Ndasuunye. Ompito ndjika onda kala nokugalikana yi kale po, naashi nee nda lesha okalandulathano inayi ya mo, onda kala nda fa omwenyo gwandje gu uva nayi, oshoka ondu uvite kutya onda pumbwa okutya sha, nongele inandi tya sha, ondu uvite kutya otashi vulika ndi ka kale ndi na ongunga. Kuku Olivia, ondi igilile nedhina Mukwanekamba, oku li kuume kandje kOndangwa. Shono e ya pumeme Ndasuunye, omagumbo getu oga tegama, oge li ashike gi itaalela ngeyi. Onkene otwa panga naye uukuume lela okaima ashike okashona, nokwa kala kuume kandje. Onkene edhina ndi igilila unene Omukwanekamba. Pamwe otandi ka longitha ngaa unene Omukwanekamba. Omukwanekamba uukuume wetu owa panga ashike sho ye ya ko, oshoka sho a kala he ya kOndangwa pethimbo ndiya okwa li ngaa e li hwepo ka li omunkundi naanaa. Okwa kala nee ha zi kegumbo lyaandjawo hono te ya megumbo lyaayetu, shaashi okupita ashike momweelo gwaandjawo te ya momweelo gwaayetu. Kuume kandje nguno onde mu tseya omukulupe e na omwenyo omwaanawa, omwenyo gwa talala. Sha pumba nonda li ndu uvite kutya oh, omukulupe oshili omukulupe okuna ombepo ombwanawa. Esiku limwe lyomomasiku onda li nokuli nda pula mee Ndasuunye kutya oh, me meenepeti shaashi ohatu ti nee meenepeti meme goye nguno okwa li ngaa ha dhenge nenge ha nyenyeta omukulupe okuna omwenyo omwaanawa ye omukulupe okwa talala. Ota ti aye oha dhenge shaashi ngeenge ino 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 penduka ngoo diva ndee te ku fitikinine ngoo mondjuwo oto likila kumukweni ah wafa to mulundile. Ya uukume wetu owa zi nee mpano esiku limwe lyomomasiku sho eya maayetu ngaye handi yiwo ngaa nee kiilonga okwa li eya mo komatango nga ah, ohandi mu mono ngaa sho she ke etitha nee pokati ketu naye tu ka pange uukuume naMeNdasuunya ishewe, ashike uukuume wetu unene owa zi kuye. Ngaye tatu kala nakuume kandje tandi ithindikile kegumbo, ye me Alfred naye ote mu pula wa yile peni ano? Ah, nda yile kooSalomo. Salomo ame Salomo wapeni? Aye Salomo omumwameme. Omo wenganga? Ah, inandi nganga mo, nda hanga mo iko omukulukadhi. Opuwo uukuume wa tsikila wa kala kuume. Ohandi yi nee ndi ke mu talele po, okwa li e hole ndje. Sho nee wa yi we ke mu talela po, ngele wa yi mo nee ngeenge pamwe esiku ndono oweekend, ndele to yi mo nande opo-11, oto haluka ano ngaandje wuli ashike naMukwanekamba te mu tulile ko uuhokololo nye tamu nyolonga. Mukwanekamba okwa li ha gandja ngaashi tamu shi hokolola. Onde mu tseya ashike ethimbo ehupi, ashike onda tseya kutya omukulupe Kalunga e mu yambeka. Oshinenenima sha thikamitha ndje mpano aaholike, onda hala oto ende pamwe nameme naye oshiinda shetu, omuniilonga mOnandjokwe. Otse twa kala aahungimwenyo yaNepeti, sho omukulupe a tameke okugomboka unene ethimbo limwe oha teka omukumo, ta tameke ta lili, ethimbo limwe mu dhengele ohaye omukulupe ina uhala po. Shaa nee wa yi po to mu tsu nomukumo, ta kala ngaa hwepo. Onda li unene nende omukumo ngika oshitya shono ote shi koneke lela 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 esiku limwe lyomomasiku omukulupe okwa inaa lala po petameko ngaa mpe. Ngaa nda ti meNepeti, ino lila we shaashi Kalunga sho e ku pa omukulupe ngo wu kale naye, okwe shi ku pe nelalakano opo a tale ngeenge oto shi vulu. Nongeenge nee ito vulu ndee to iteka omukulupe, nena nangoye limwe lomomasiku oto ke shi ningwa kuunona woye. Nokwa tameka okulila, oh haiwa, eeno oshoshili. Ondi wete kutya onda li nde mu nyatipaleke pethimbo ndo. Nokuza nee mpono okwa kala ashike e na onyati koshitya sho kutya andi ningi ngo. Ethikamepo lyandje mpano onda hala aakwanezimo yameme Mukwanekamba. Oshili. Otandi mu indile nesimaneko enene mu tule omayambeko kombanda yuunona mbo. Uunona mbono owa kala shili tawu hungu uvu. O, mono twa kala tu wete ngaashi naana okaana hano keshi popi Ameni komeho, okuume komukulupe shili opamwe nokaana kawo. Ameni okuli mosikola onene, keli moosikola dho ndhino nda dhini kutumbula grade 12 okuli keesikola dhopombanda. Ashike iilongwa yawo oheyi ningi online eli megumbo ta hungu omukulupe. Okwa li nee nokuli tu uvite kutya otashi vulika shi ka etele okaana hano shi ka infect uuluyi wako ndele taka kala inaaka mona osikola. Onkene onda thikama mpano aaholike opo tu tuleni omayambeko shono sha longwa kuunona mpano kombanda yomitse dhawo. Shono ngiika mpono omuntu iha yela ngeyi ngele opuna sho a longa tse aashiinda inaatu shi mona. Oshili tse otu uvite kutya uunona mbono owa longa. Mono she ke eta meme Albertina ngu okwa li ha longo ndele okwi iyadha niilonga ye eyi kanitha shaashi ota ti kutya paife onda tula oluudhigu kombanda yokanona manga ndili kiilonga, kometaho ondi na okuya ndi ka kwathele noshikwawo kaana itaka ilongo, hwepo ndi ethe iilonga yandje ndi kalele omukulupe. Nosho a ningi. Onkene aaholike onde shi eta po tse onga aashiinda mbo twa kala tuli popepi nomukulupe sho eli muunkundi we. Osha kwata ethimbo ele shili ngaashi okanona taka popi kutya eemvula ndatu shali shina oku infectinga osikola yako. Otashi vulika no niizemo yako sho keyi mono ngiika yamwe yomaavali ye nando okuli otaya vulu kutya ina ilonga nawa, ina ilonga nawa shaashi okwa kala e na uupyakadhi wokukala ta ta kwathele omukulupe megumbo. Ye ti ilongo ashike online ye taka shanga omakonakono. Onkene aaholike onde shi eta po ngaa nee ngawo shaashi oyendji yomuyo otashi vulika ya kale kaaye shi kutya uunona owa kala tawu pitile mo uupyakadhi wuli ngawo. Gumwe okwa thigwa egumbo naye a kanitha iilonga ye omolwa uunkundi womukulupe. Onkene natu ya galikaneneni aaholike. Tangi meCecilia okamito ka yooloka shalongo kali po inekela sho wa popya itashi hulile momatwi a fita ye Kalunga keyambeko alishe oye li omuyambeki wa keshe umwe opo e li oku shi wete oku shi shi oku na okuyambeka. Shapo seni vamwe okudja ponene tumbulo olo meme a popya a tumbulile neenepeti ohati neenepeti se vamwe hatu ti nee ndasuunyi vahapu vahapu ove hole kutya ndasuunyi vafangi iya atuyeni nene tumbulo olo meme pamwe nomuxungimwenyo mukwao va tumbulile meenepeti kutya Kalunga she ku pa Oku wete kutya oto shi dulu. Keshe umwe eshi u li ngaho, ou na oudjuu woye. Inda netumbulo olo kutya Kalunga she ku pa oto shi dulu. Oku wete kutya oto shi dulu. Tu ka tumbeni omitengi detu tu li pamwe netumbulo olo kutya Tate Kalunga ine di tu efela, oku shi kutya ohatu di duleni. Tuyeni komesho vaholike nelandulafano letu. Ene tu letimo, tu letimo elela. Shaashi paife otu na ko aikulu aitema vashonashona. Ya onomola onilongo inya kwali nda kaleka penya, nda hala nee kuyi eta po. Tai ningi nee oyo tai shikulwa konomola onilongo nonine. Onomola onilongo yo noyo tai ti ewi lovadalwa. Ewi lovadalwa ohatu li etelwa kutate Salomo Mata. Ohandi mu indile nee peemhito eshi tadi uka aku yalo tungungumaneni nee fye tu pwilikineni nee nawa. Tate Salomo, omhito yoyo oyo nee nda pewa. Ohandi pandula omufita weongalo letu lokumako. Edina lange ngaashi tali tumbulwa apa, aame Salomo Shifidi yaSitefa shaMukwanadi. Ndi li omudalwa waOlivia Idulwa Naufiku yaSitefa yaShiyala, oo ndi li omudalwa waye omutihetatu. Omwa uhala po tuu nawa aahekeleki vetu? Yalo. Eh, ashawana. Eh, lili apa leetepo ewi lovadalwa Kamukwanekamba. Eh, omo ndi wete kutya vahapu ngenge tava eta po eweeli ohave ya ngoo nuumbapila va shangwa, ndele fye otwa tokola kutya itatu shanga nande, shaashi ngenge oto shanga kwa kufye wete wafa ngoo to to popi iipupulu. Shaashi peemhito edi di li ngaha ngeenge oto eta po ewi lovadalwa, unene okuyandja ashike eshi ngoo mushi meme weni nouteku weni naashi e mu longela monghalamwenyo yeni. Onghee nee ohandi ka eta po ngoo niitya ixupi nande itandi eta po aishe ye tu ningila monghalamwenyo, ohandi ka eta po ngoo yandi dimbuluka po. Tapa kutya ke adalwa pamwe otusheni ngoo nee tuye okufikama apa ungu wete kutya oto dulu nawe ito dulu to kala ngoo poshipundi shoye opo. Yalo. Eh, fye ngovadalwa vamukwanekamba. Noutya vaxupi elela ohatu ti ohatu pandula Tate Kalunga eshi e tu pele meme uukwatya uwa ngaashi naanaa vahapu tamu u tongo apa. Eh, meme Omutekuli ye omuxungimwenyo. Vahapu mutu ote shi koleke. Osheshi eumbo eli ola kala li yadi, ndele inamu kala mu na okayova kutya aka okaka ka dja muye mwene ile okaka taka tekulwa mo. Sho osho u wete vopomudingonoko wetu apa vahapu nokuli Ngaashi ame, otwa putuka mo namukwetu umwe e fike pwaame apa, Chepi, ekooni yaKondja. Vahapu ova kala ashike hava ti nokuli fye eehamba, shaashi kapu na eyooloko komudalwa nomutekulwa. Onghee nee meme okwe tu tekulila iilonga Omo a li ashike ha pendula omunhu nokuli pofuwo lumwe aluke ngee to uka mepya. Iifo lomunhu ote ku pendula ashike lumwe aluke. Ndele nongeenge ino penduka mo, hai vakweni ava va penduka va uka ngoo mepya. Ndele ino tya nee eshi ine ku ifola pamwe. Ove oto ka tameka ike eshi etango tali piti apa to hange vakweni. Eemiya doye opo ngoo todi hange pokati da tembelwa po. Ndee ou na ngoo oku di mana po. Ya, otu tekulile Oukriste, nonande pamwe itatu wanifa po nawa, ohatu kendabala ngoo. Ndee ketu tekulile vali outeku ou ngoo wovene vene ou. Onghee nee shapo apa nda leka okuyandja ombili vakwetu, pamwe nande omu wete kutya eshi ngoo tuli momikunda nomokati keni omo hatu luumbata, hatu luumbata ongaanhu inaa tekulwa. Epuko olo inali ya nande kumeme kutya ngaashi luhapu hashi kala kutya okaana okadja kooxo inaka tekulwa. Alela he daukau. Fye outeku otwe u tekulilwa otwe u dengelwa nokuli. Nonande itatu u wanifa po, osho oshi li kufye vene. Meme okwe tu tekulila lela lela. Onghee nee naapa hatu shakeneni hatu lyata keemhadi ile hatu mu kumu. Aye, tu diminipwe kaaholike nye tamu tu tula momailikano opo omhepo youteku ei twa tekulilwa ya alukile mufye apa tai kana mo. Ondi wete kutya katu na nani itya ihapu unene, osheshi omunhu oti itongo ye mwene, hafye ali tu na okumutonga. Okudja ngoo petameko mutu a popya aveshe ava tetekela ava, oye ke mwene ti itongo. Uukwatya waye nghee wa kala nafiyo opexulilo lokukalamwenyo kwaye. Ya nouxunina eh, tandi di po nambe inandi yandja omapandulo kushilandula wange ou owa kala nameme eh, oule weedula da fika punhano hamano heyali oye ta ungaunga naye nonande nafye hatu yandje ngoo omakwafo penya naapenya kashipu oshidjuu sho oshilolola paife nee meme owa dja apa idimbuluka oshikando shimwe shaashi ohatu kala ngoo tuli momakwatafano efimbo nefimbo ta dengele nge lela ta lombwele nge kutya aye Salomo onda loloka naame wandje nakudja ali umwe yakule ngemo Okwa nyamukula nge ta ti, Shalongo eke pwa li meme umwe, oye okuxunga nge omwenyo kutya pamwe Kalunga te ku yeleke, shi diinika ike eshi e ku pa meme woye. Meme mboli oye nou. Tangi unene meme, Shalongo wa li po, ngeno ashi dulika meme ina kwafelwa fiyo komunute waxuuninwa oo. Eh, otwa pandula unene vaholike eshi mwe tu hekeleke. Kalunga nenyambeke. Tangi unene. Yalo. Tangi shovilonga dalwa. Tangi shipidi. Shimididimika upopye ponhele yeendenge novakulu. Tangi yo eshi amushe tamu dulu okufikama. Eitavelo olo mu nalo, ohatu indile mu kale nalo fiyo omongula, fiyo alushe ngeno mu kale mu na. Eitavelo olo mwa filwa kumukwanekambao, inamu tula mo omeya, nali kale la ukilila li li ngaashi li li. Iyalo, natu yeni nee komesho vaholike, twa uka nee poshitopolwa eshi ovanhu hava mono osho sha kula melandulafano. Nonande iipopiwa iikwawo nayo oya fimana, ngaashi a mono sha fimana melandulafano, konyala luhapu keshe umwe okwa hala ngoo okupwilikina ondjokonona yanaku. Eeno, omhito yokupwilikina ondjokonona yameme yanakufya yaMukwanekamba mee Olivia. Ondjokonona ei ohatu ke etelwa ame haiti ngoo noompushe yompushe ngoo shili Meenda itumwa edina la falange haiti ngoo ompushe keshe umwe ompushe ngoo. Ondjokonona oyo ohatu ke etelwa kumeme Olivia yaNekwaya. Meme Olivia yaNekwaya, omhito yoye otwe i ku pakwila. Omuwiliki omuholike, omufita weongalo Okumako, ovamwaina vameekulu, eendenge dange. Nandi fimaneke nokutambula omhito ei opo ndi ete ondjokonona yameekulu meme Nkwanekamba Olivia Stefa Shashiala. Odiililo kepata nokolupale. Okwa li kuna omukulupe Nashindongo shaShiweda. Nashindongo shaShiweda ta dala Haukelo yaNdungu. Ye Haukelo yaNdungu ta dala Namutenya waNuule. Namutenya waNuule oye nee ta dala Kaleshe kaShihambo, Ndaxweneka yaShihambo, Muleka waShihambo naNanghelo Kalaula yaShihambo. Ovana vaKaleshe vaKaleshe Fudeni yaMbabi, Hangula yaMbabi, Elia Nelulu, Nehova yaNelulu, Ndiitala yaNelulu, Helalia yaNelulu. Ovana vaFudeni, Rosalia yaMbabi, ovo nee Olivia Ndemukelomhani, Idulwa Lungina Ufiku yaStefanus, Namutenya Stefanus, Nghitulwa Lungina Naufiku, shongo nee ina tya ngaho, Naufiku yaStefanus, Namutenya yaStefanus, Rasalus Nghilimbikilwa yaStefanus, Meriam Kaunanhele Stefanus, Hubert Kaundjangelwa Heveleni, Lahia Aamandike Heveleni, Peneyambeko Mumeinyo Heveleni, Ndamononghenda Ndaidilila Haimbodi, Mateus Nghitila Haimbodi nOnghelo Victoria Fala yaNampala. Olivia Ndemukelomani Nghitulwalungi Naufiku yaStefanus oye nee twoongaleka nena apa. Edalo. Omafiku eshi a li atano omwedi wotete omudo 1936 meumbo latate nameme Stefanus Hasila yaShihala omwe ya ehafo linene eshi mwa dalwa omuti woikuvila. Tate Hasila okwa kaluka ta ti. Onaufiku Nghidulwalungi a dalelwa mEtomba mOmunyekadi. Eputuko Naufiku okwa putukila kovakulunhu vaye. Okwa li okaana okaduliki. Oudano wounona okwa danauka noNdemushakala yaHamupembe noovakwao vahapu. Ofikola Pofikola apa natu taleni eimbilo 561 hatu imbi kovelishe yotete. 561 ovelishe yotete. A mana ofikola yaye yopedu, okwa li nee a tambulwa kofikola kokaumbo kOdibo ndee kape na oikwafifo ya wana shaashi efimbo olo ova li hava lambida koo nee kokaumbo kakwa li haku i omunhu ha lambida onghee ina mona vali okuya kofikola. Eshasho shaashi efimbo alishe eli fiyo taka tameka ofikola ina shashwa. Onda hala tu imbeni eimbilo 213 ovelishe onhivali. 213 ovelishe onhivali. Naufiku Nghitulwalungi a loloka moupane okwa kundana kutya okuna ovanhu tava shasha. Modula yo1956 Naufiku a tameka ofikola yeshasho. Ndee Naufiku ta shashwa mefiku momafiku 10 omwedi omutine 1956 nokwa ninga Olivia Naufiku. Naufiku a ninga omukelefiti nokwa kala a diinina okuya komalongelokalunga. Ekoleko. Ekoleko natu taleni eimbilo 231. 231 hatu imbi ashike ovelishe yotete. 230 kono. Momwedi omutine odula oyo tuu oyo a tameka ofikola yekoleko nokwa pamekelwa oukriste waye efiku 16 lomwedi omutimugoi omudo w1956 meongalo lavo Onekwaya Anglican. Konima yekoleko laye okwa tameka oshigongi shovanyasha nova kala tava ongala pamwe novanyasha vakwao. Nokwa kala omudiinini womalongelokalunga ngaashi naana sha kala sha diwa nokovapopi va tetekela nale kutya okwa kala omudiinini e hole peendjovo daKalunga. Evaleko Okadona ka mona mwene eshi meumbo latate nameme Stefanus naKudeni mwa popifwa fa omulumenhu kolupale wedina Stefanus yaPetrus Mhata a hala okakadona. Molwaashi diwa ihadi ningi dii, okakadona eshi va kaya meenghundafana oka itavela. Shaya fiyo omovafi ovakulunhu, ovakulunhu vako novakulunhu ove shi tambula ko nomaoko aeshe. Ohombo ohombo pamwe natu tale eimbilo 247 ovelishe yotete. Ohango ya tumwa novakulunhu vamemekulu Olivia inave likwata ohango ove i tambula lela nopehe na omaungau. Eshi Shitefa shaMukwanadi a tuma ohango oyo Novahombola nee nomuholike waye meongalo Onekwaya momafiku eshi a li ane omwedi omutihamano omudo 1958. Ova kala komuhandjo mootatekulu Petrus Mhata mOmundudu mEndola. Osho nee va kaloloka komuhandjo, tava kwatwa kediladilo lokukonga onhele yavo. Lao linene, ova ka mona onhele i li popepi naina mumwaina waxe yatatekulu Stefanus. Komundudu ova ka dja va dja ko nee, eshi va mona onhele yavo oyo, tave ya nee komukwanati washafa shikwao momupanda. Eshi nee haku ti shitefa shamukwanati, osheshi e ya po ina mumwaina waxe, ndee ovanhu ova kala ashike tave mu ifana shitefa shamukwanati. Osho nee va kamana okukokola epya lavo, ndee tava nangala eumbo lavo nomuholike waye apa tuli nena. Mohombo ova pewa mo omaano ounona ve li 10, oukadona vahamano novamati vane. Omo vatatu Ovamati vavali nokadona kamwe ve tu tetekela moukwaalushe. Oku na yo ova pewa yo ovatekulu ve li 31 osho yo ovatekulululwa ve li 15. Ovatekulu ova tekulila ounona vavo Oukriste. Meme Olivia okwa li e na epata li yadi Ito yoolola omudalwa nomutekulwa. Meumbo lavo kakwa li hamu faulwa ongeleka. Keshe efiku ohamu ningwa oandaxa ongula nonguloshi. Ounghundi. Ounghundi waye owa tamekela eshi omushamane waye a xulifa modula yo2014. Kutya nee mo2014 omo ounghundi owa enda tau tiilile ko kashona nakashona. Momafiku 25 aDesemba 2021 okwa li a ombokelwa ombaadilila. Tai koshipangelo kOnandjokwe ashike ina kwatelwa meembele. Nomomafiku 18 aMei 2022 okwa shuna koshipangelo kOnandjokwe. Ta kwatelwa meembete ta lekelwa mo. Momafiku 23 aMei omutoongo wo2022 omo a lekelwa mo nee koshipangelo kOnandjokwe. Okwa kala po ngaa xwepo ndee shipanga ota nyenge ngoo nangola. Nomomafiku nee 22 aJuni omutoongo ou Fanekamba a shuna mOnandjokwe. Nomo 23 aJuni ta tuminwa kOshakati oko a ka mona etando momutwe noshe mu pula a kale oule womwedi moshipangelo mOshakati. Eendokotola eshi da mona Eendokotola eshi da mona a fa ta xwepopala, ode mu shunifila vali kOnandjokwe mo21 omwedi omutiheyali mo2022 omo. Na omo nee a kala efimbo alishe olo. Fiyo osheshi a fuda mo omufudo waye waxuuninwa mo28 omwedi omutihetatu omudo wongo. Ovapangi neendokotola okwa li tava kendabala okuyandja ekwafo, ndele shaashi omadiladilo aKalunga hao etu, Omwene okwa dimbula omupiya waye. Onghee edina laye nali fimanekwe. Vanekamba okwa fiya ko vamwaina ngaashi kwali twa mona va fikama, vamwaina avo ve li 9, nokwa fiya po yo ovana avo ve li 7, ovamenhu 2 novakainhu 4, osho yo vatekulu. Iya, apa ohatu ti meekulu a lima oshimhungu shaye meeteshi shapo apa nandi pule ashike vaholike ngeenge.